Bismillahirrahmanirrahim. Nawaitu ta'alluma wa ta'lim wa tadhakkura wa tadhkir wa nafa' wal intifa' wal ifada wal istifada wal hasala tamassuka bi kitabillahi wa sunnati rasulih ibtigha ajillah qurbihi wa sawabihi ila hadrati sayyidina wa syafi'ina rasulillah Muhammad bin Abdullah sallallahu khususan ila ruhil imam qutbul irsyad wal ibad al habib Abdullah bin Alwi Muhammad Haddad wa la ruhil salim min Abdullah bin Abbas Syatiri wa ila arwahi والدينا ووالديكم وأمواتنا وأمواتكم وأموات المسلمين عامة ومن أمر هذا المكان سابقا ولاحقا ومن تصدق فيه ومن عبد الله فيه إن الله يتغشاهم بالرحمة والمغفرة ويسكن الجنة ويختم لنا ولكم بالحسنى في خير ولطف وعافية وإلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم الفاتحة. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Wa la haula wa la quwwata illa billah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri. Wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli amma ba'du. Yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, muslimin, muslimat, hadirin, hadirat, musyahidin wal musyahidat. Tuan-tuan, puan-puan rahimakumullah, insyaallah pada pagi hari ini, pagi Jumaat mubarakah, kita teruskan pengajian kitab Adab Sulukul Murid. Yakni adab-adab perjalanan, adab-adab mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala, dan kita sampai pada muka surat 78 dan 79. Akhir sekali kita kongsikan mengenai panduan atau arahan daripada Imam Haddad bila ada bisikan syaitan yang berbisik di hati kita, berbisik di telinga batin kita. Bila dia berkata bahawasanya Allah tidak memerlukan amalmu, sebab Allah sudah maha kaya, maka lawanlah bisikan tersebut dengan mengatakan, betul apa yang engkau bisikkan, akan tetapi aku sangat perlu dengan amalku. Bila dia berbisik lagi, sesungguhnya manusia termasuk kamu telah ada nasibnya tersendiri. Setiap manusia sudah tertulis nasib di nerakanya atau di surganya, maka nak buat apa kamu penat-penat untuk ibadah atau melawan hawa nafsu. Maka bisikan seperti ini kita kena lawan. Betul apa yang kau bisikkan dalam hatiku, akan tetapi aku tidak tahu mana golongan yang aku masuk di dalamnya. Adakah aku masuk golongan ahli surga, ataukah adakah aku masuk golongan ahli neraka. Yang paling kuat sebagai dalil atau tanda adalah bila aku berbuat taat, itu memang tandanya aku insya-Allah menjadi ahli surga. Ini bisikan yang kita bisikkan pada diri sendiri, kan? Perasaan atau ucapan atau perkataan yang kita ucapkan pada diri kita sendiri. Baik. Berikutnya adalah tingkatan nafsu dan sabar. Tingkatan nafsu dan sabar. Kita baca Arab dulu ya. Qala al-musannif rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi ulum fid darain amin. Wa'lam ayyuhal muridu anna awwalat tariqi sabrun wa akhiruha syukrun wa awwalaha ana'un wa akhiraha hana'un wa awwalaha ta'abun wa nasabun wa akhiraha fathun wa kashfun wa wusulun ila nihayatil arabi. وذلك معرفة الله والوصول إليه والأنس به والوقوف في كريم حضرته مع ملائكته بين يديه ومن أسس جميع أموره على الصبر الجميل حصل على كل خير ووصل إلى كل مأمول وظفر بكل مطلوب واعلم أن النفس تكون في أول الأمر أمارة تأمر بالشر وتنهى عن الخير فإن جاهدها الإنسان وصبر على مخالفة هواها صارت لوامة متلونة لها وجه إلى المطمئنة ووجه إلى الأمارة فهي مرة هكذا ومرة هكذا
fa in rafaqa biha wa sara biha yaquduha bi azimmatir raghbati fima indallah sarat mutmainnatan ta'muru bil khairi wa tastalizzuhu wa ta'nasu bihi wa tanha 'anil syarri wa tanfiru anhu wa tafirru minhu. Wa sahibun nafsil mutmainnati ya'zumu ta'ajjubuhu minan nas fi a'radihim 'anil ta'ati ma'a ma fiha minar rahi wal unsi wal ladzah wa fi iqbalihim 'alal ma'asi wasyahawati ma'a ma fiha minal ghammi wal wahsyati wal mararati wa yahsabu annahum yajiduna wa yadhuquna fil amrayni misla ma yajidu wa yadhuqu. Summa yarju ila nafsihi wa yadhkuru ma kana yajidu min qablu fi tanawuli syahawati minal ladzati wa fi fi'li ta'ati minal mararati fa ya'lamu annahu lam yasil ila ma huwa fihi illa bi mujahadatin tawilatin wa inayatin minallahi azimatin. Berkata Al-Imam Haddad, ketahuilah wahai para murid, sesungguhnya awal mula perjalanan kepada Allah adalah sabar. Yang akan kita lalui untuk kita menghadap atau berjalan, mendekat, menghampir kepada Allah SWT adalah sabar. Perlu kesabaran, ya? Perlu kesabaran dalam menghadap kepada Allah SWT. Dan akhirnya adalah syukur. Orang yang berjaya melalui perjalanan tersebut dengan kesabaran, maka akhirnya dia akan bersyukur kepada Allah SWT. Tak perlu jauh-jauh kita nak makrifat apa semua, tak perlu. Bahkan contohlah kita paling maklum, ya, paling selalu kita rasai, bila kita teringin ibadah, satu ibadah, yang ibadah ni kita laksanakan dengan secara berkumpulan, berjamaah, berjamaah, solat berjamaah akhirnya. Kemudian akhirnya kita bersabar dengan menyediakan persediaan, bekalan, atau kita memang betul-betul ingin melaksanakan ibadah tersebut. Sampailah kita solat berjamaah. Selepas solat berjamaah, dapat takbir pertama, kita salam, kita zikir, balik ada orang yang baru sampai untuk solat berjamaah tadi. Di sana sudah kita ketahui, mula-mula kita sabar. Seorang tu boleh tidur agak panjang sikit. Ketika kita wuduk, ketika kita pakai baju, ketika kita mandi, dia masih tidur lagi. Dan kita sabar, kita tahan, kita mandi dulu, kita bangun dulu. Orang masih lelap tidur, kita pergi. Lala sekali, akhirnya selepas salam itu sendiri kita sudah merasa bersyukur. Alhamdulillah hari Jumat. Datang awal, subuhnya contohnya. Itu yang paling mudah sudah. Macam itu juga bila orang ni berterusan dalam kesabaran menuju Allah Subhanahu wa taala, pasti bahagia. Ini satu contoh yang simple, contoh yang sedikit tapi dah terbukti. Lebih-lebih di akhirat nanti. Jadi orang yang bersabar melawan sifat buruk dalam dirinya, ya, maka pasti dia akan bersyukur nanti di akhirnya. Baik di dunianya atau di akhiratnya. Alah seperti budak kecil lah. Jangankan perjalanan kepada Allah, itu pasti lebih bersyukur. Ya. Perjalanan menuju dunia saja, perjalanan kejar dunia pun sama. Perlu kesabaran dan akan berakhir dengan kesyukuran. Mula-mula sekolah. Lala sekali lulus sekolah, diterima kerja sebab ada sijil sekolah tu. Bersyukur tak ada sekolah tu. Tapi mula-mula kena berjuang dia. Sama dengan orang tua, ya. Orang tua yang mendidik anaknya, menghantarannya, lala sekali anaknya berjaya, dia bersyukur. Dan itulah perjalanan kita kepada Allah SWT. Istilahnya apa? Jangan mengharap menuju kepada Allah tanpa ada kesabaran. Dan selalunya ada rintangan kalau ada sabar ini. Sudah ada rintangan. Baik. Ini perlu kita ketahui, orang yang bersabar akan bersyukur nantinya. Orang bersabar pasti akan bersyukur. Orang yang tak nak sabar, dia pasti menyesal. Kebalikannya. Bila orang tak sabar, dia akan pasti menyesal sudah. Di akhirnya dia pasti menyesal. Permulaannya rintangan. Ini perjalanan menuju Allah nih. Mula-mula permulaan adalah sabar dan akan berakhir dengan kesyukuran. Juga permulaannya adalah rintangan. Yang mana rintangan ini
juga dilalui dengan kesabaran, dan akhirnya juga kebahagiaan, akan bahagia. Awalnya adalah keletihan dan kesusahan, solat malam, tinggalkan dia punya tidur, susah, letih. Kemudian akhirnya pembukaan dan penyingkapan spiritual kalau orang ini. Akan dibuka hijab dia, akan terasa kenikmatan ibadah kepadanya, serta pencapaian segala puncak cita-cita. Segala puncak cita-cita adalah hakikat kenikmatan, yaitu ma'rifatullah, mengetahui tentang Allah Subhanahu Wa Taala. Alhasil ma'rifatullah ini di Imam Haddad menegaskan bahwasanya bukan dilatih dengan atau didapatkan dengan belajar saja, bukan. Tapi dengan keletihan, kepenatan, kesusahan, dan juga kesabaran. Dalam ibadah maksudnya, dalam segala jenis ibadah. Sebetulnya kesabaran adalah kurniaan pada Allah. Dan juga kemarahan atau emosi, tak sabarlah, kurang sabar, itu juga kurniaan daripada Allah. Kurniaan daripada Allah. Dua-dua itu kurniaan Allah. Dan Allah Subhanahu Wa Taala tidak menyuruh kita untuk menghilangkan sabar tu. Tak, setiap manusia pasti ada sabar, ada marahnya, ada emosinya. Oleh disifatkan wal kadhibinal waidha, dan orang-orang yang menahan emosinya. Itu yang terpuji di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi orang yang lebih suka emosi, itu kalau dia mampu bersabar ya, dia akan lebih banyak dapat pahala. Tapi sifat mukmin apa? Khairur rijali batiul ghadab wasari'ur ridha. Nabi bersabda, sebaik-baiknya orang adalah dia sukar nak marah, susah nak marah dia. Ini saya pelik lah, haji ni susah nak marah dia. Susah. Tapi cepat ridha, cepat memaafkan. Ini sebaik-baik manusia sudah. Sifat para anbiya. Jadi dibuat macam mana pun tak marah. Sukar nak marah dia. Dan juga cepat memaafkan. Itu sebaik-baiknya lelaki. Tapi al-mu'min, dikatakan oleh Nabi, al-mu'minu sari'ul ghadab wa sari'ur ridha. Adapun orang mukmin, dia cepat marah dan cepat memaafkan. Kalau dibalik ini terhina nantinya. Cepat marah, susah nak memaafkan. Susah nak memaafkan. Ini yang paling bawah ini sudah. Jadi sifat orang mukmin. Baik, macam mana kita tak lambat marah? Lambat marah, bukan tak marah, lambat marah. Istilahnya menahan dia, tahan. Dan kesabaran tak ada batasnya. Kita saja yang membatasi. Ya boleh saya sabar ya. Sabar dah lama saya sabar kepada awak ni. Sabar pun ada batasnya, bukan ada batasnya, awak batasi. Sebetulnya sabar ni no limit, tak ada batasan. Kita je, buktinya Allah Subhanahu Wa Taala, orang-orang yang ya Allah lah ketuhanan kan. Orang-orang yang menyekutukan Allah, mencaci Allah, menghina Allah, menghina Rasulnya, masih diberi nyawa, masih diberi hidup, masih diberi kesempatan makan, bahkan bersenang-senang masih. Itu Allah Subhanahu, sifat Allah lah, sifat Allah maha suci Allah Subhanahu Wa Taala. Tapi Nabi bersabda, sebaik-baik manusia lambat marah, cepat memaafkan. Ini kita bab ini pahalanya besar ini ya. Ya pastilah yang besar tu susah nak dapat dan susah nak capai dan gapai. Paling kurang yang kedua tu mukmin, cepat marah, cepat ridha, berusaha untuk maafkan. Memang ya sabur ya. Mungkin dia menyebut nama Allah ya sabur, minta kesabaran. Para ulama bila tak ada apa-apa jangan minta kesabaran. Takut diberi ujian. Takut diberi ujian. Melainkan kita tengah diuji. Bagi kita kesabaran, ketabahan dalam ujian ini. Ujian, ya Allah sabarkanlah aku melaksanakan taatmu, ibadahmu ini itu. Tapi kalau ya Allah rezekikan, kurniakan kepada kesabaran. Kan selalu cerita Habib Salim ni. Ada orang minta sabar, kononnya dia tak pernah marah sudah dia. Susah nak marah, nak emosi, nak menentang Allah atau memberontak kepada Allah tak pernah. Akhirnya dia minta kesabaran. Ya Allah,
beri aku ujian supaya aku boleh sabar ya Allah. Bukan minta sabar lagi, ujian. Allah tak susah bagi Allah. Akhirnya apa? Orang ni tak dapat buang air. Tak dapat buang air. Akhirnya dia dah mula dah. Oh, kenapa susah nak buang air ni? Tapi haus. Kan susah. Haus akhirnya minum tapi tak boleh buang. Akhirnya minum sehari, sabar. Dia boleh sabar, 2 hari boleh sabar. 3 hari habis ni, menggelupur sudah. Pusing-pusing. Ya Allah, tak larat. Akhirnya dia ambil pelajar-pelajar untuk baca Yasin supaya dia boleh sembuh lah penyakit dia. Akhirnya diberi kesembuhan oleh Allah. Tak eloklah minta, bukan tak elok. Melainkan kita tengah diuji oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Dalam ujian tu kita minta kesabaran kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi kalau kita tengok daripada bab ini, kemarahan itu adalah kurniaan. Tapi bukan kemarahan yang dilampiaskan ya. Susah memang. Kemarahan emosi yang dilampiaskan. Emosi yang dilampiaskan ya sudah, ikut syaitan sudah. Tapi emosi yang dapat ditahan. Sampai seorang sahabat bernama Muawiyah bin Abi Sufyan, kan makruf kan. Seorang khalifah juga. Muawiyah bin Abi Sufyan ini terkenal juga kesabarannya. Orang susah nak buat dia marah. Lala sekali ada orang Badui tahu, orang kampung ni tahu. Ini orang ni sabar Muawiyah ni. Dia cakap, "Oh, iya ke? Boleh jumpa lah." Cakap, "Ya Muawiyah, iya saya. Saya nak kahwin dengan mak kau ni." Kahwin kurang ajar betul. Mak kamu ni akhirnya dia tak marah orang ni. Disebut ke istilahnya kelebihan mak dia tu kan, mak kan ibu kita kan, disebut kelebihannya. Sebab saya suka ni sebab macam ni benda-benda yang pelik-pelik tu dia cakap. Kata Muawiyah, dia cakap sebab itulah ayah saya suka dia. Jawapannya simple. Jadi dia cantik ke apa ke, dia puji macam tu, ya seumuran lah. Sebab itu ayah saya suka dulu. Akhirnya dia tak marah. Ya susah nak cari orang ni. Itu sampai ibu tu ya wallahu a'lam sudah kan. Tapi kononnya mereka daripada kesabaran dia sendiri. Yaitu cita-cita kita yang kena pasang adalah yaitu ma'rifatullah sampai kepada Allah SWT, tentram bersamanya dan berdiam dalam kemuliaan hadiratnya bersama para malaikatnya. Ini kelas-kelas kalau lelaki ya Imam Syafi'i ini sudah kan. Para ulama-ulama kita Yazid Al-Bustami dan perempuan Rabi'ah Hadawiyah yang tinggi-tinggi dia. Barang siapa yang melandasi segala kondisinya dengan kesabaran yang baik, sabar ini bukan pada satu perkara tertentu kesabaran, tapi segala benda kan, segala sesuatu yang boleh mendekatkan diri kepada Allah itu perlu kesabaran. Barang siapa yang melandasi segala kondisinya dengan kesabaran yang baik, maka ia akan mendapatkan semua kebaikan dan akan mencapai segala cita-citanya serta beruntung dengan segala cita-citanya. Ini sudah pasti, ini sudah. Orang yang sabar menghadap Allah Subhanahu Wa Taala pasti dia akan sampai kepada Allah. Bersabar terhadap apa dulu. Misalnya kalau ada orang mencaci, kita diam. Bersabar kita kritikan, kita dimaki di hadapan orang, ya kita diam. Itu kesempatan kita. Jadi kalau ada orang memaki, ya diam saja sudah. Itulah marah ya sudah, tak ada sudah. Ya memang kita boleh marah, boleh membalas. Jangan fikir itu, kita kalau nak sabar tu, macam mana ustaz orang ni caci saya. Difikir, ya inilah pelebur dosa saya. Jangan jadikan tu sebagai pengaib. Sebab kita ini marah, sebab kita merasa mulia tau. Padahal kita tak mulia. Agak-agak kalau ada orang caci, ini orang ni buat apa pakaian seperti ini, serban apa semua macam alim saja, padahal sama dengan kita. Ya sudah, itu pelebur dosa kita. Jangan fikir orang tu, kau pikir aku ni macam yang kau cakap. Memanglah kita je tak mengakui. Kan? Buat solat kita je tak mengakui. Dan itu banyak berlaku kepada guru-guru kita. Pernah berlaku juga tengah jadi imam pakai jubah.
Tak ceramah, dia imam saja. Kemudian ada penceramah Ramadan ini. Yang berlaku di bulan Ramadan. Jadi tak ceramah pakai jubah Hadramut tu, jubah baju luar tu kan, selalunya ada jubah yang tak ada butang tu kan. Dipakai. Jadi pakai songkok saja, tak pakai tak pakai serban. Yang ceramah tu pakai serban. Habis lepas jadi imam talqirah kan, selalunya 4 rakaat 8 rakaat 4 rakaat ada ceramah situ. Akhirnya ceramahnya bukan apa, imam tu dikutuk. Imam ni dah cantik dah, pakaiannya dah cantik, tapi sayang bacaannya. Kenapa dia baca Alhamdulillahirabbil alamin, kan kalau orang Hadramut kan sambung kan. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Kenapa baca seperti itu? Bacalah yang satu-satu, nanti tak sah solatnya, Fatihahnya. Diam je imam tu, sabar. Dia senyum saja kan. Senyum saja. Oh bagus imam ni. Sebab kenapa? Dia merasa dirinya itu adalah pelebur dosa yang orang lain tak nampak. Memang sekarang dia tak buat dosa, tapi sebelumnya dia pelebur dosa, kena tentang. Bahkan guru-guru kita bukan setakat dipuji saja, masih kelasnya dimaki juga. Ini buat bid'ah apa semua. Lala sekali tak ceramah, giliran dia ceramah tak mengutuk orang yang mengutuk dia. Alhamdulillah kita dapat banyak, kita semua dapat nasihat yang sangat berharga daripada disebut Syekh Fulan. Imam tadi bahkan terus cerang. Lepas solat, imam tu akan penceramah tu kan bawa beg kan, selalunya kan bawa beg hitam macam Haji Rus. Tapi bukan Haji Rus yang penceramah. Tadi bawa beg tu dibawakan oleh imam tadi. Ustaz, biar saya nak bawakan Ustaz. Malu Ustaz. Malu Ustaz tu. Istilahnya memang menahan dia. Bukan kita geram, oh awas nanti belakang ya, tengok tayar ada pecah tayangan. Tak ada seperti itu. Itu dendam, itu bukan sabar. Tapi memang kena lawan. Tapi kalau kita kena maki orang merasa diri suci, mulia, ya habis memang marah lah. Memang marah. Jadi mereka seperti itu, dihantar. Lalu sekali tanya kepada pengurus, kenalan dengan imam tu. Imam ni istilahnya lebih tahu daripada ustaz tu. Ustaz tu berumur, tapi orang pencin, polis pencin. Jadi barulah. Jadi baru. Lepas tu apa? Lalu sekali, ya sudah, jamaah sana tak kurang sesuai lah dengan orang macam ni. Akhirnya di blacklist, tak boleh lah ceramah sana. Tapi ya kasihan lah. Bukan apa semua, ya kehendak dia sendiri. Kita kesabaran tu lah. Kalau dicaci orang, jangan berfikir awak tu dihinakan. Tak. Bukan dihinakan, tapi awak tengah diminta maafkan. Diminta ampunkan oleh Allah SWT. Itulah, jangan merasa mulia sahaja. Yang penting. Kita kan pergi surau sedikit, bukan 5 waktu kita pergi surau, dah mulia sangat. Seperti malaikat tu lah. Padahal bukan 5 waktu. Gitu. Padahal setakat subuh, maghrib, isyak saja. Dah mulia sangat. Ada kita pentingnya duduk dengan para orang-orang soleh ni. Orang-orang soleh kalau tengok masanya terus hidup. Jadi kita boleh menilai ibadah kita itu tak ada apa-apanya dengan mereka. Di sana kita nampak lah. Tapi kalau orang dah tengok jiran dia, jiran semua kaya-kaya, memang tak ada yang pergi masjid. Dia sendiri pergi masjid dah mulia sangat dah. Coba tengok dengan para ulama. Tengok para ulama. Sama dengan orang ahli sedekah apa semua. Itu termasuk manfaat bila kita duduk dengan orang alim. Kita tahu diri kita nantinya. Baik, alhasil siapa yang melandasi kondisinya dengan kesabaran, maka dia akan mencapai segala cita-citanya. Tapi sabar ini tak berhenti melainkan dengan kematian. Dengan kematian. Lama Ustaz, lama apa? Setakat 20 tahun, 40 tahun. Tak lama. Di surga berapa tahun? Balasannya yang kita nikmati berapa tahun? 100 tahun, 1000 tahun, bukan 1000 tahun. Bukan 1 juta tahun selama-lamanya gitu. Abadal abadnya. Secara umum tahapan kesabaran ya seperti yang kita maklumi lah. Ada kesabaran kepada buat taat seperti itu. Ada kesabaran ketika
tinggal maksiat dan kena musibah. Itu tahapannya. Yang paling tinggi terkena musibah, termasuk makian. Termasuk makian ya. Bila senang dimaki. Sebab macam ni, sebetulnya kalau kita dakwah, ada firman Allah Subhanahu Wa Taala yang kita boleh jadikan motivasi kan. Semangat, supaya semangat. Allah berfirman, "Wa ja'alna minhum a'immatan yahduna bi amrina lamma sabaru." Ya, dan kami jadikan daripada mereka hamba-hamba Allah Subhanahu Wa Taala pemimpin yang akan memberi petunjuk dengan perkara-perkara kami ketika mereka mau bersabar. Jadi kalau memang tujuan kita, program ke apa ke, adalah memberi petunjuk, yakni memanggil orang, menunjukkan orang atau orang ini supaya dapat hidayah, kunci dia sabar. Maka betul-betul Allah akan jadikan tujuan dia akan berjaya. Ini firman Allah ya. Jadi kalau firman Allah sudah pasti. Wa ja'alna, dan ini yang digunakan fi'il madi walaupun maknanya fi'il mudhari'. Fi'il madi ini benda yang dah berlalu. Kan, benda yang dah lepas. Istilahnya untuk menunjukkan kepastian. Pasti aku jadikan daripada mereka seorang pemimpin, yang akan jadikan pemimpin apa? Untuk mereka ini memberikan hidayah ketika mereka bersabar. Hidayah bi amrina, urusan Allah Subhanahu Wa Taala. Dan ini oleh itu dikatakan yang paling perlu untuk kesabaran ini adalah ahlu zaman, penduduk zaman ini, zaman akhir. Ini yang berkata Al-Habib Abdullah bin Husain bin Thahir, 300 tahun lepas perkiraan, 300 tahun. 300 tahunan. Jadi dah lama di tahun beliau mengatakan zaman ini orang bersabar itu sedikit. Padahal zaman ini memerlukan sabar yang banyak. Adapun di zaman Nabi, sabarnya banyak, tapi mereka tak perlu bersabar sangat. Mereka penyabar di zaman sahabat Nabi Muhammad SAW. Alhasil yang paling memerlukan kesabaran adalah orang yang ingin berdakwah di jalan Allah Subhanahu Wa Taala. Kunci dakwah akan berjaya adalah kesabaran. Dan pastilah banyak rintangan. Rintangan dari orang luar, rintangan dari orang dalam, ya, rintangan dari banyak rintangan dia. Kalau setakat ekonomi sebetulnya ya, kalau kita niat dakwah betul, itu mudah bagi Allah sebetulnya, mudah. Sebab kalau kita tengok pondok-pondok besar di mana di Indonesia ni, itu bukan orang-orang kaya, itu ulama-ulamanya dululah bukan orang-orang kaya. Dan mereka bukan rajin minta derma sebetulnya, tapi mereka tengah malam minta kepada Allah. Jadi ada je orang dibuka hatinya nak infak, tak diberikan, betul-betul seperti ini. Jadi minta mereka kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Kalau memang dakwah pasti ditolonglah, pasti kita kita yakin itu. Kalau kalau memang untuk dakwah pasti ditolong oleh Allah Subhanahu Wa Taala, itu pasti. Yang penting itu lama sabaru, ketika mereka mau bersabar sudah. Untuk orang yang ada kelebihan ya, kelebihan apa saja perlu diingati bahwasanya perlu diketahui kelebihannya itu untuk orang lain. Orang ada ilmu, lebih ilmunya, dia kena perhatian kepada orang yang tak ada ilmu. Itu memang tugas daripada Allah. Orang yang ada harta, lebih hartanya, dia kena perhatian dengan orang yang tak ada harta. Oleh itu Nabi Muhammad SAW ketika melihat seorang sahabat perutnya besar. Saya perut besar. Jadi Nabi melihat sahabat ni perutnya besar. Oleh Nabi dipegang perutnya tu. Kalau ni perutnya ya. Lau kana hadza fi ghairi hadza la khairun laka. Seandainya ini isi perut ni, sebahagiannya di bukan perut ni, di perut orang lain, maka akan lebih baik untukmu. Bukan isi perutnya maksudnya. Itu maksudnya apa? Orang yang ada kelebihan, segala jenis kelebihan lah,
itu kena ada perhatian kepada orang yang kekurangan dalam jenis tersebut. Orang ada ilmu tak dakwah. Ya, dakwah ni tak mesti kita masuk rekaman, tak perlu masuk TV, tak mesti masuk TV apa semua. Itu lagi bahaya kepada jiwa kita, kepada hati lebih bahaya. Bahkan guru kami tak memberi izin sebetulnya. Di Indonesia ni Habib Taufik tu tak beri izin bagi anak muridnya untuk buat TikTok, untuk buat dakwah-dakwah di media sosial. Bila awak sekiranya diperlukan, betul-betul perlu benda dan awak selamat hati awak buat. Siapa yang tak nak action depan tu, nak cakap orang nak tengok semua dan selamanya itu semua. Kan? Tapi kalau orang lain dah ramai yang buat, tak perlu buat sudah. Dakwah yang lain tak nampak pun tak apa. Sebab memang susah nak jaga hati kan. Kalau dah terkenal siapa? Oh, kalau di TikTok dah famous, ramailah jemputan. Pergi mana-mana, sini orang suka, sana orang tahu, sana panggil, lebih terkenal apa semua. Oh, lagi bahaya. Oleh itu tidak diizini. Pernah kita ada perkumpulan, jadi alumni kan satu. Ditanya macam tu. Kita sekarang zaman ni moden, kena ikut dakwah. Kau nak ikut dakwah ke nak ikut nafsu? Nak terkenal macam dia orang ni, ya bukan kita nak salahkan ustaz. Dia kan hati kita, dia kan kita tak tahu kan. Hati kita tahu. Yang penting hati kita tak suka famous lah. Kalau famous kita suka. Seronok, siapa yang tak suka terkenal kan? Kalau tujuan dakwahnya suka terkenal, dah awak terjerat oleh syaitan. Walaupun dibungkus dalam bungkusan dakwah. Ya, bungkusan cantik, lala sekali busuk dalam dia. Tak ada ni, buang masa istilahnya. Sia-sia. Oleh tidak diizinkan, tidak dibenarkanlah nak buat TikTok, nak buat video-video yang kan ada yang 5 minit apa semua. Ya masya-Allah, ustaz-ustaz tu dah masya-Allah semua, kita tak mampu lagi kan. Istilahnya tak dibenarkan. Dakwah itu yang seperti itu istilahnya. Tengok hati juga. Kalau memang kerana Allah pasti ditolong oleh Allah Subhanahu wa taala. Para mereka istilahnya paling pantang sudah nak minta kepada orang tu susah dia orang. Kalau kita tengok ya yang ini susah. Sebab kenapa? Kalau ada ini macam mana saya nak bina madrasah, perlu berapa? Dia cakap macam tu. Perlu berapa madrasah? Mungkin 100,000 kalau duit sinilah. 100,000, 150,000, senang je. Tulis semuanya, kau bangun tahajud malam ni, minta kepada Allah. Kau tunggu saja. Betul. Adik saya sendiri tanya ni kepada guru saya. Macam mana dakwah ni? Dah, doa ini saja. Minta kepada Allah. Jangan minta kepada orang lain tau. Minta kepada Allah. Lala sekali dapatlah rumah yang sekarang tu. Ada madrasah, ada rumah dia. Tak perlu kerja nak bayar bulanan, setiap bulan berapa sampai 30 tahun, 20 tahun tak. Terus cash, tak ada hutang terus. Allah bagi. Tapi itu perantaranya ya ibu-ibu lah, orang tua saya yang dibuka hatinya. Biarlah adik Hidayat namanya. Hidayat Lina yang urus. Ibu pun pergi. Akhirnya jadi madrasah. Dan memang betul kalau saya tengok antara adik dan ibu, kehidupan saya supaya saya lebih ini. Adik dan ibu nak dapat rumah 2 tingkat, istilahnya dapat rumah tu, itu berapa tahun sampai saya pergi Yaman apa semua. Tapi adik sekejap je. Umur 35 dapat rumah tu. Istilahnya sekejap, sebentar lah. Tak sampai 35 pun. Dapat semuanya. Tapi dimudahkan oleh Allah. Ya, jalan kita kan lain-lain kan. Kadang daripada ibu kalau ada lagi dari ibu, kadang daripada adik-beradik, kadang daripada kawan. Tak ingat saya ke? Saya kan satu sekolah dulu. Oh sekarang kawan yang ini disokong gitu. Alhasil Allah memiliki cara sendiri. Dan kalau dakwah minta terus kepada Allah. Jangan terlalu berharap kepada makhluk selalunya. Allah tak tutup jalan ni, istilahnya kita merasa tertutup dari jalan ini, ada jalan lain lalu belakang sini. Allah banyak jalan nak bagi pertolongan tadi. Elok berdoa, munajat, sebab itu bukti kita ini sangat memerlukan Allah. Bukan kita nak minta atau kita ada apa kamu nak minta kepada Allah. Allah tak tahu ke hajat kamu? Kau fikir Allah ini jahil ke? Tak tahu ke tentang hajat? Tak, Allah tahu tentang hajat kita, tapi ini bukti aku perlu kepada Allah. Sebab zat yang paling berhak untuk diminta Allah. Ya, Allah kan suka kalau diminta. Tak sama dengan makhluk.
Sama dengan anak-anak lah. Ini tak mesti dakwah juga. Anak-anak kalau nak baik, ya mintakan kepada Allah. Sebab hati mereka kita tak boleh kontrol. Makan mereka kita boleh masakkan, kita boleh belikan. Jangan makan pedas, jangan makan manis, kita boleh. Tapi kalau hati tak susah. Hanya Allah yang boleh mengatur hati mereka ini. Afdal doa. Sebab doa itu mukhul ibadah. Doa ini adalah intisari daripada ibadah. Kita doa untuk niat ibadah. Jadi doa itu sendiri adalah pahala. Jadi jangan harap doa itu adalah satu paksaan kita kepada Allah. Tak, itu adalah doa ibadah kita, bentuk ibadah kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Sebab keperluan itu pasti ditunaikan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Ada amalan-amalan qiyamul lail tu, kalau sempat lah. Qiyamul lail tu kan banyak amalan-amalan qiyamul lail panjang. Kalau nak yang panjang, ya, saya ada PDF tu, Habib Salim selalu baca. Agak panjang lah, berapa muka surat macam 34 ke berapa. Dibaca satu malam. Ya tak lama, mungkin setengah jam kot. Atau 20 minit macam tu. Dah. Iya, tulisan Arab. Kalau PDF je tulisan Arab dan barisnya jarang-jarang. Tapi alhasil adalah ustaz-ustaz kita kan yang amalan waktu malam. Kalau tak tahu nak buat apa, ya baca Quran lah. Sebaik-baiknya zikirkan Al-Quran. Baik, ketahuilah sesungguhnya nafsu pada mulanya menjadi nafsu ammarah. Ya. Nafsu kita mula-mula adalah nafsu ammarah. Ini selalu kita dengar ni. Yang tak selalu kita buat kan. Dengar selalu tapi buat tak selalu. Ya, nafsu, tentang nafsu ya. Sesungguhnya nafsu pada mulanya menjadi nafsu ammarah yang memerintahkan kepada kejelekan, yakni keburukan dan mencegah kebaikan. Jika seorang berusaha melawannya dan bersabar dalam menentang keinginannya, maka akan berubah menjadi nafsu lawamah, akan naik peringkat, naik kelas. Tapi kena ada ujian. Apa ujiannya? Melawan hawa nafsu. Dan melawan hawa nafsu itu ikut nafsu dia suka apa. Para sahabat selalunya kalau melawan hawa nafsu, kalau tak berjaya dia didenda. Sebagian sahabat kan ketika solat di kebun, dan Allahu Akbar, kemudian dia terhairan dengan kebunnya. Oh cantik, ada suara burung berkicau dalam kebunnya. Lalu sekali datang jumpa Nabi, ya Rasulullah, kebunku telah mengganggu solatku. Aku sedekahkan kebun ni kepada baginda. Dibagi semua satu kebun. Bukan satu kebun yang dia tengok, satu kebun bagi terus. Tak nak pening dia, solat lebih penting. Itu Pak. Kemudian Abu Yazid Al-Bustami, kenal Abu Yazid? Abu Yazid Al-Bustami yang masya-Allah lah kewaliannya ya, wali besar. Mula-mulanya, tapi orang ni memang perlu mujahadah di permulaan. Orang yang tak pernah mujahadah, dia tak akan pernah sampai ke atas. Istilahnya, orang sekolah tak pernah mau ada exam untuknya, periksaan, dia tak akan pernah naik kelas sudah. Orang hidup, ya, hamba Allah ni, kalau tak pernah ada usaha daripadanya, ujian, dia tak akan pernah naik kelas, tak akan sampai ke atas. Abu Yazid Bustami mula-mulanya dirinya itu diajak ibadah. Diajak ibadah. Istilahnya kita kan kadang ada masuk masa kosong kan. Baca Quran. Tak nak baca Quran. Janganlah baca Quran. Baju kotor tu tak basuh lagi, kan. Baju tak gosok lagi kan, macam tu kan. Kan istilahnya ada je benda-benda yang nak cakap penting tu bukan penting. Ini lebih penting. Ya penting lah tapi bukan masanya. Nanti tu kita boleh buat. Kan, boleh tangguhkan. Dan yang ini kalau kita tak ada wuduk, kita tak suci. Ni kita tengah suci ni. Baca Quran elok. Abu Yazid pernah diajak dirinya, yakni cakap dengan di sini, dia ajak ibadah. Tak nak ibadah, buat benda lain. Akhirnya dia terbuat benda lain. Dia cakap dengan nafsunya, ya nafsu, kau hari ini tak nak ibadah. Aku hukum kau tak minum air setahun. Itu memang nafsu dia letih. Ya, kesehatan macam mana Ustaz? Ya nafsu, ya, macam tu seperti orang yang makan kurma satu bijinya 2 rakaat, didenda semuanya. Mereka banyak melakukan denda diri istilahnya. Tapi ini bagi orang yang memang nak melawan hawa nafsu. Ada orang yang hawa nafsunya kedekut. Kalau kedekut dia dipaksa sedekah tu sudah.
Sedekah paksa, sedekah. Sebab bahaya kedekut ni. Kan Nabi berlindung kan, minal khubli kan, minal bukhli kan, wal kasal, bukhli. Yang ni kedekut dan malas tu. Maknanya sifat hina kedekut. Dan juga orang yang merasa sombong diri. Selalunya orang-orang ada ilmu lah, ustaz-ustaz lah selalunya yang sombong. Iya ke? Iya, maksudnya sombong ni kepada jamaah takkanlah dia ustaz sombong kan. Coba kumpul sama-sama ustaz. Itu baru nampak sudah. Istilahnya orang kan takkan hasut dengki kepada level yang lain kan. Kalau satu profesi dengan dia, itulah dia dengki. Sama dengan kalau dah kumpul mau dengar ceramah orang lain. Susah kan. Itu dia kalau dah sombong macam tu, duduk je pergi je untuk melawan dirinya. Seperti orang yang suka duduk di hadapan. Setiap majlis duduk je depan. Setiap majlis duduk. Macam melawan dia? Bukan hadapan majlis ini ya. Maksudnya bukan soft pertama itu kan. Istilahnya apa? Lawannya duduk di belakang. Istilahnya kan nak menampilkan diri kan, menunjukkan dirinya. Kan ada ya, bukan ada lah. Istilahnya kalau kita ni kalau tak duduk depan tak datang kita. Kan? Kalau siapa yang dijemput? Maknanya saya duduk belakang ni tak nalah datang kan. Padahal majlis khair. Dan mujahadah ini ada banyaklah. Ya kita memerangi apa yang kita susah untuk melaksanakan ibadah sebab dia sombong ke apa kan. Tapi yang paling para ulama termasuk mujahadah adalah mengurangi makan, kurangi minum, kurangi tidur, kurang cakap dan hadir majlis ilmu. Itu mujahadah semuanya 5 ni. Mujahadah. Apa? Hadir majlis ilmu kan perlu mujahadah juga kan. Ini hari Jumaat kata Haji Mus semalam ada tarikan dia. Sebab aroma dia lain kalau hari Jumaat ni. Jadi apa? Kurangi makan. Seperti Nabi cakap tadi tu. Seandainya perut ni, isi perut ni bukan di sini maka akan lebih utama ni. Kita macam mana kurangi makan? Ya jangan makan. Kadang kita kan puaskan hati kan. Nak puas makan lah sekarang. Tak ingat kalau makan. Belanja ni. Kadang kita sampai belanja 100 contohnya lah. Kurangi je 50. 50 tu untuk orang lain. Beli makanan juga 100. Tapi yang setengahnya tapau ya dibungkus. Kemudian diberikan pada orang lain. Mungkin mak kita, mungkin adik-beradik kita atau orang yang kita kenal, sedekahkan je. Itu yang kekal abadi tu yang keluar tu, yang bukan yang dalam perut kita, yang kekal abadi yang keluar. Biasakan aja. Ya mungkin dengan kurang makan ni puasa juga ya. Tapi kita puasa lalas sekali duit keluar daripada benda lain pula. Baju cantik lah, baju ni beli baju pula. Kurang makan, kurang minum, kurang tidur. Tidur ini kalau perlu kurangi tambah berumur kurang tidur, bukan tambah tidur kan. Sebab kita tambah umur kalau tambah tidur, jangan risau nanti kekal abadi tidur kita ni. Bukan kekal abadi, akan lama kita tidur ni di barzakh. Kan? Jadi tidur tu bayi je tidur lama. Lepas tu tidur ni kan kalau bayi kan elok kan, banyak tidur kan. Memberi ketenangan pada ibunya, tak ini sangat. Tapi kan kalau bayi, kemudian agak besar kurang tidur. Sepatutnya macam tu, kurang tidur. Semakin tua kurang tidur. Para ulama 2 jam tidur. Habib Zain apa semua 2 jam tidur. Sebab dah berumur kan. Ya, dia fikir sekejap lagi saya tidur. Yang penting kalau tidur tu katanya jangan lebih pukul 11 ya. Jangan lebih pukul 11. 10 kalau sini, Indon pukul 11. Sebelum pukul 10, jangan lebih pukul 11. Itu bahaya ke dalaman ya. Selepas tu sampai pukul 1 atau pukul 12 boleh bangun sudah. Walaupun sampai subuh kita boleh sehat badan. Wallahu a'lam, nanti tengok balik. Tapi alhasil tidur ni seperti makan lah. Ada orang yang makan sedikit dah kenyang. Ada orang tidur sedikit dah puas. Ya. Ada orang yang perlu makan agak banyak. Ada orang yang perlu tidur banyak. Alhasil ikut kebiasaan, kurangi makan, kurangi tidur, kurangi minum. Lepas tu kurangi cakap. Cakap ni pun tak perlu sudah. Kalau tak perlu cakap. Kemudian yang ke-5 apa? Hadir majlis ilmu. Hadir majlis ilmu ni menambah semangat kita lah. Mula-mula kita semangat tak tahu, kadang kita memanglah kadang kita kan
hadir majlis ilmu, kita mendapatkan apa yang kita harapkan atau kita tahu sesuatu yang belum kita tak ketahui, kan seperti itu kan kadang, dan itu kita ada puas hati ketika mendapat sesuatu. Ada kalanya kita majlis ilmu, alamak benda yang sama pula dia cakap kan, yang ceramah dia benda yang sama, benda yang saya dah tahu. Itu pun jangan kita suudzon kepada Allah, sebab segala sesuatu yang Allah kurniakan tak semestinya kita boleh merasakan. Boleh foto, boleh sir, al-madad, rahsia-rahsia kurniaan Allah, itu kita akan dapatkan. Alhasil majlis ilmu pasti ada kebaikannya. Paling kurang lah ampunan dosa, turunan rahmat kita dapat. Jadi jangan sekali-kali Allah tak dapat apa-apa pula majlis ilmu. Alhamdulillah nasib baik hari Jumaat dapat makan gitu. Contoh kalau dapat makanan, dapat minuman macam tu. Itu jangan kita terlalu suudzon ya, atau membatasi kurniaan Allah Subhanahu wa taala. Tapi eloknya ya kalau kita tanya diri kita lah. Ini nak baring ni sebab sakit ke sebab malas? Kan ada orang baring, sakit belakang lah. Ni pinggang sakit, kan? Sakit pinggang jadi kena baring. Dia baring dia itu kiranya dikira ibadah juga, dikira qiyam jugalah kiranya. Tapi kalau baik aku tidur saja. Ada orang kan seperti itu, tidur tapi zikir. Itu malas nama dia. Sebab kenapa? Sebab dia boleh mendapatkan yang lebih besar dengan dia duduk, dia menghadap kiblat, dia boleh khusyuk, kan? Tak ada penghalang baginya. Tapi tak boleh Ustaz baring dengan, boleh baring, tapi ini ceritanya kita lawan hawa nafsu. Bukan kita kadang nafsu tu disuruh tidur tak tidur pula, tak apalah. Biar dia zikir, tapi ajak tak sempurna zikirnya, tak sempurna adabnya. Istilahnya jangan dapat kesempurnaan dalam ibadahnya, kan itu nafsu kita. Jadi sekiranya kalau kita memang ada kalanya kita sakit belakang kan. Sakit belakang, jadi kena baring. Baring. Itu dikira zikir juga, dikira qiyam. Tapi kalau malas lah nak rehat sekejap. Nak rehat apa, tadi dah tidur lama dah. Tadi dah tidur. Alhasil sebagian orang kalau ada yang tidur dalam majlisnya marah dia. Tak tidur ke malam tadi? Tidur. Waktu kenapa tidur balik ke sini? Istilahnya nafsu itu diikuti. Sepatutnya kan nafsu itu dilawan kan? Iyalah kita tahu, kadang kita makan obat. Bukan saya ini. Kadang kita kan makan obat, kita kadang kepenatan apa semua. Entah, tanya diri sendirilah, sebab nafsu ini yang tahu ya orang itu sendiri. Istilahnya sepatutnya kalau ngantuk tu jangan kita layan ngantuknya, ngantuk tidak. Tak ditentang, dilawan aja. Tapi layu juga jadinya. Ya dah tak ada kekuatan, nak buat macam mana? Tapi kalau untuk yang ceramah ya, untuk yang ceramah tak sampai level marah-marah tu, ya kena husnuzon lah. Mungkin dia rawat siapa, jaga siapa, cucu ke, anak ke kan, atau orang tua ke, kan macam tu nanti. Itu kesabaran untuk yang ceramah. Yang ceramah pun kena sabar, ini tidur semua jamaah. Masalahnya yang dengar tak nak sabar, dia lah yang tidur je. Jadi yang sabar penceramahnya. Itu yang paling susah kalau kuliah subuh. Kuliah subuh kita nak melawak pagi-pagi, melawak buat apa kan? Tapi alhasil ada masing-masing lah. Penceramah pun ada prinsip masing-masing. Ada yang marah bila ada yang ini macam ni. Bolehlah. Janji yang terbaik untuk diri dia. Yang terbaik untuk diri dia dan tak merusak hatinya lah pastinya. Kalau kita nak geram-geram orang ni, orang-orang tua kan kau ceramah orang tua ni, dia orang tak nak dengar kan kadang-kadang. Lagi-lagi kalau tak kenal lagi, kalau dah kenal tu dah tahulah. Kalau tak kenal, siapa pula ustaz muda-muda ni? Ustaz muda-muda ni, aduh dia pula. Siapa ni? Cakap sendiri sudah. Cakap dengan kawan dia sama-sama tua kan. Ni siapa ceramah? Benda dah apa pula banyak. Sabar Ustaz kena sabar. Tapi alhasil yang penting penceramah kena tahu sendirilah mana yang lebih baik kepada hatinya. Kalau memang dia selamat, marah tu memang untuk beri kebaikan ya tak ada masalah sih. Tak ada masalah. Tapi kalau setakat untuk ini ya tanya istafti golbak kata Nabi kan.
Tanya fatwa dari hatimu istilahnya. Tanya jawapan dari hatimu. Soalkan hati bertanyalah kepada hatimu. Ya, kata Nabi itu ya, fa idza ra'a minkum munkaran falyughayyirhu biyadi. Kalau kita ada kuasa ya kita kena terus tulis surat membantah kan. Kalau kita boleh membuat satu petition. Petition tu ya buat kita buat petition dan tapi jangan kita maki balik Tuhan mereka atau orang kafir seperti ini tu. Itu terlalu brutal nantinya atau terus memaki dia terus ada caranya juga nahi mungkar. Wajib itu ingkar aja. Bersabarnya itu dengan ingkar itu. Ada sebagian sahabat memang dia nekat macam tu, terus dibunuh. Ada orang cakap buruk dengan Nabi. Nabi ni ada mangga, terus dipenggal oleh sahabat. Terus kemudian lapor kepada Nabi, lapar. Ini dah habis maksudnya ni. Baik, lapor kepada Nabi, repot kepada Rasulullah. Akhirnya Rasulullah diam saja sudah. Rasulullah diam. Tapi Rasulullah tak menyuruh membunuh pun. Tapi Rasulullah diam. Istilahnya ada orang memang. Tapi takutkan berlaku pada yang di Perancis tu. Kan ada seorang pensarah ya, yang menghina Nabi. Akhirnya salah satu student dia, pelajar dia, yang membunuh dia itu. Lala sekali satu keluarga pelajar ni di penjara semua, bahkan dibunuh semua. Itu jangan sampai lah seperti itu. Kemungkaran lebih besar jadinya. Kasihan kan, lebih-lebih dia imigran, maksudnya foreigner, pendatang di sana. Wajib ingkar. Jika seorang berusaha melawannya dan bersabar dalam menentang keinginannya, maka akan berubah menjadi nafsu lawamah yang memiliki kecenderungan menuju kepada nafsu mutmainnah dan juga masih memiliki kecenderungan menuju kepada nafsul amarah. Nafsul lawamah ni tengah-tengah. Kadang dia ajak kepada kebaikan, kadang juga ke keburukan. Dia kondisinya berubah-ubah. Kadang-kadang seperti ini dan kadang-kadang seperti itu. Ini juga lawamah perlu diperangi juga. Dan insyaAllah kita melawan hawa nafsu ini akan kita teruskan pada kesempatan akan datang insyaAllah. Mutmainnah akan datang diterangkan. Tenang. Tumakninah, mutmainnah sama. Mutmainnah tu kepada orangnya. Tumakninah tu sifatnya. Istilahnya kalau sifat orang ni sabar. Orang tu sebut sobir, orang yang sabar. Orang ni tenang, mutmainnah. Dia memiliki sifat tenang, memiliki sifat tumakninah. Jadi nafsu ya, nafsu. Wallah. InsyaAllah kita teruskan pada kesempatan akan datang. Hari Jumaat. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin. Allahumma salli wa sallim ala Sayyidina Muhammadin wa ala ali Sayyidina Muhammad. Rabbana anfa'na bima 'allamtana. Rabbi 'allimna alladhi yanfa'una. Rabbi faqihna wa faqih ahlana wa qarabatina fi dinina ma ahli kutri unsa wa dzakar. Rabbi wafiqna wa wafiqhum lima tartadi qawlan wa fi'lan karama. Warzuqil kulla halalan daima wa akhilla ta'ulama nuhda bil khairi wa nukfa kulla syar. Rabbana aslih lana kulla syu'un wa agir rabbir ridha minkal uyun waqdi anna rabbana kulla duyun qabla an ta'tiyana rusulul manun waghfir wastur anta akramu man satar wa salatullahi tashal mustafa man ilal haqqi da'ana wal wafa bi kitabin fihi linnasi shifa wa alal alil kirami syurafa wa ala sahbil masabihil gurar. Allahumma hdina bihudak waj'alna mimman yusari'u fi ridak wa la tuwallina waliyan siwak wa la taj'alna mimman khalafa amraka wa 'asak wa hasbunallahu wa ni'mal wakil wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wasallam alhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Baik, terima kasih semuanya. Jazakumullah khairan katsir atas perhatian. Salah silap kekurangan mohon dimaafkan. Wabillahi taufiq wal hidayah. War ridha wal inayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.